Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari, 5 Oktober 2021. Batang berita ngalih hari tu, Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pengintu Pengelikun, Pengelantang Komuniti Orang Indu enggau Pemansang Nembiak Mit, KWKPK, semampai chakah nentuka rayat nengeri tu bela ampit nerima macham bengkah bantu. Menteri ba Opis Menteri tu, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, nengah program taklimat inisiatif perintah, sida ulih betemu enggau rayat lebih agi di menua pesisir dikena nerangka nama bagi bantu Opis Menteri iya tauka ari Perintah Besai nengah Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh. Kita pasti bahawa disebabkan pandemik COVID-19 ini, rakyat kita yang memerlukan bantuan lebih tinggi daripada yang menerima bantuan bulanan ini. Jadi dengan adanya jerayawara seperti ini, di mana dihadiri oleh orang berpengaruh dalam masyarakat itu yang terdiri daripada ketua, daripada ahli yang berhormat, ketua-ketua masyarakat, ketua-ketua kaum, pemimpin di akar umbi, mereka dapat menyampaikan maklumat yang telah kita berikan semasa forum seperti ini, supaya mereka menjadi bukan saja penyampai maklumat, juga akan menjadi pemudah cara untuk yang memerlukan bantuan itu mohon bantuan di Jabatan Kebajikan ataupun melalui kementerian kita. Jadi itu adalah objektif kita dalam siri jerayawara seperti ini. Ia berjaku menyenya ngagai media udah kebejadi taklimat inisiatif perintah ke diatur di Serikai kena hari 1 tu tadi. Nambah kejaku ia, Datuk Seri Fatimah madah nengah programnya, Raban Sida dekat nerang ke bantu ke bisik ditumbuh ke perintah negeri dikena nyaup rakyat. Berkaitan dengan inisiatif kerajaan negeri. Jadi dalam jerayawara ini, kita bukan saja maklumkan tentang bantuan di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat, peruntukan daripada kerajaan persekutuan, kita juga terangkan inisiatif-inisiatif kerajaan negeri Sarawak untuk rakyat Sarawak. Jadi terdapat inisiatif seperti Endowment Fund Sarawak, iaitu untuk anak kelahiran Sarawak, RM1,000 simpanan permulaannya. Kemudian bantuan untuk ibu yang bersalin 450, grant RM5,000 untuk institusi awal pendidikan kanak-kanak yang berdaftar di negeri Sarawak. Kemudian bantuan kenyalang Gold Card dan bantuan untuk pesakit buah pinggang. Berpengawal sarinya megak, Menteri Muda Pengatur Mengeri Tanah Ngau Rampak Menua ke Megak Adun Kuala Rajang, Datuk Len Talif Saleh ngenatai kejaku terima kasih ngagai Datuk Seri Fatimah ke udah ngatur programnya di Serikai ti berguna benar ukup penemu rakyat dia. Jadi oleh sebab itu kita mengucapkan terima kasih kepada Datuk Seri dan juga Kementerian Jabatan Kebajikan yang diketuai oleh Puan Noria, kerana dalam usaha mereka untuk berkongsi maklumat kepada rakyat di seluruh Sarawak hanya, dan hari ini kita di Serikai bersama Tuah kerana dengan sendirinya menerima maklumat-maklumat yang terkini, menerima bantuan. Seperti yang kita sedia maklum tadi, banyak maklumat-maklumat ataupun insentif-insentif yang disediakan oleh kerajaan negeri di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Abang Jo, dan ia akan melibatkan perbelanjaan yang begitu besar. Dengan adanya pendekatan begini, dengan adanya sumber baru kerajaan negeri Sarawak, kita mengucapkan terima kasih kepada kerajaan negeri kerana telah prihatin mengenai dengan permasalahan yang dihadapi oleh rakyat di tempat di Sarawak keseluruhannya. Berita nangkan ketu, Menteri Muda Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Julaihi Narawi udah datai ngabas projek ngagak jalai Aris Buyau Kelingga kemari. Adun sebuyaunya madah ke penembuk projeknya ila dekat ngemuntang ke penyauh berjalai ari Kuching ke Semanggang, betung ngau Sibu lalu nyambung Coastal Road Network ngau Pan Borneo Highway. Kuya tiga itik jematan bela dekat digagak bak projeknya bakal jematan Sungai Lidi, jematan Sungai Parit ngau jematan Merakak Sungai Lingga. Dan sepanjang jalan raya yang dicadangkan ini, kita ada tiga jembatan. Jembatan kecil dua, jembatan Sungai Lidi, jembatan Sungai Parit yang panjangnya 70 meter, 50 meter satu. Maknanya tiap-tiap satu Sungai Lidi 50 meter, Sungai Parit 50 meter. Dan satu lagi ialah jematan menyeberang Sungai Lingga sepanjang 720 meter. Jadi that complete jalan dari Sebunyau hingga ke Lingga. Datuk Julaihi mega madah projek nya udah berengkah digaga kenyau ari 5 Januari tu tadi lalu dipelaba ke tembu dalam kandang 52 bulan, iya nya tembu 4 Mei 2025. Ngalih ngagai program vaksinasyen raban nembiak alai 892 iku nembiak sekula sekondari SMK Muara Tuang udah betuchuk vaksin dos keterubah ba palan meri vaksin PPV Sekula Primari SK Agama Ibnu Khaldun kemari. Koordinator PPV SK Agama Ibnu Khaldun Doktor Noryatini Merali madah ke program ungkup nembiak 12 ngagai 15 taun nya dipejalai ke berengkah ari kemari nyentuk ke sehari tu. So hari ini kita berada di pusat pemberian vaksin Sekolah Ibnu Khaldun. Hari ini dianggarkan seramai 850 lebih pelajar dari SMK Muara Tuang. Esok hari juga bersambung, dianggarkan seramai 700 lebih pelajar juga dari SMK Muara Tuang dan bercampur dengan beberapa sekolah rendah lah. So mereka akan menerima vaksin Pfizer ataupun Comirnaty untuk remaja 12 hingga 15 tahun. Nambah ke jaku iya, ko Dr. Noryatini, penatai bala apai indai ti ngulu ke anak sida mandang ke sukung ke manah ngagai program nya. Bala nembiak ke dirandau bela madah kediri berasai gaga sereta lantang ati udah ke betuchuk vaksin lalu sida meri jaku terima kasih ngagai perintah Sarawak ti udah ngatur program nya ungkup sida. Di Beluru program nya digulu 150 iku nembiak SMK Tinjar kelimpah nembiak ke nadai besekula. Program betuchuk vaksin COVID-19 dos kedua ti diungkup ke ngagai nembiak 16 enggau 17 taun nya diatur ba PPV Balai Mensia Mayuh Beluru kena hari Minggu tu tadi. Naka 3 Oktober udah bisi 16,239 mensia mayuh di pelilih Beluru mujur betuchuk dos kedua vaksin nya. Berita diteruskan enggau dua buah rumah panjai di Sare, Serikai nerima bantu barang pemakai ari Menteri Muda Pengatur Mengeri, Tanah enggau Rampa Menua ke mega Adun Kuala Rajang Datuk Len Talif Salleh. Bantu nya dianjung Palan Servis Dun Kuala Rajang ngagai Rumah Gerincing Chak 21 pintu enggau Rumah Buni Bujau 22 pintu kena hari Minggu tu tadi. Dua buah rumah panjai nya dipinta bejalai ke atur mindah betagang diterit ke PKPD berengkah 29 September nyentuk 8 Oktober 2021. Dato Len ngarap ke bantu nya ulih ngelempung ke mimit penanggul ke benung ditapi rayat dua buah rumah panjai nya. Iya mega minta tuai rumah semampai nentu ke pengelikun peranak sida ari pengelekai COVID-19. Ngalih ngagai beripot ninting ari COVID-19, Sarawak kemari ngerikod 1,189 kes positif baru COVID-19 ti ditemu nyadi ba 35 pelilih menua lalu nambah ke penyampau semua kes diatu manggai ngagai 216,765 iti. Pelilih menua ti ngerikod ke kes baru kemari baka di ayan ke tu. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media mega madah ari penyampau kes nya 1,174 tauka 98.74% ditentuka kes ba kategori 1 enggau 2 lalu 15 tauka 1.26% ba kategori 3, 4 enggau 5. Kelimpah ari nya, 20 iti kes nabanka nyawa mega diripotka nyadi. Siti kluster baru ditemu nyadi iya nya kluster Terimah Limbang. Tiga kluster dituku ke punas iya nya kluster Sungai Ringin Meradong, kluster Jalan Bulan Sabit Miri enggau kluster Jalan Batu Lintang Kuching. JPBN Sarawak bela madahka empat iti kluster bisi ngerikodka kes baru baka diayanka tu. Ba berita nangkan ke tu, 88 iku tuai ruang bilik ari enam buah rumah panjai di menua Bukit Mabong ke betapi enggau penusah ampuh bah udah nerima bantu barang pemakai ari Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Kapit. Bantu nya dianjung Komiti Penyangga Penusah Pelilih Bukit Mabong kena hari Minggu tu tadi. Rumah panjai ti dituntung penusah ampuh bah nya baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Vivian Alena enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Kita perlu mengingatkan diri kita bahawa kita dapat menurunkan lekuk jangkitan sebelum ini dan saya yakin kita dapat melakukannya sekali lagi. Namun, ini hanya boleh berlaku dengan kerjasama semua pihak. Kerana semua pihak dan semua orang telah memainkan peranan mereka dengan mematuhi SOP yang ditetapkan oleh STMC.